Voilà, mir fänken d'Folg hei un. Also dës Episod op Youtube herno gëtt wierklech eppes méi Spezielles, wäert villes gecut ginn. Ech huelen eben alles mateneen op. D'Zil ass et an dësem Part wierklech all Pokémon eng Kéier ze fänken, wat nei an dem Spill ass. Do ginn et jo divers nei Pokémon, déi mer eben elo haut wäerten da kucken. Et sinn déi 3 Base Pokémon, soe mer mol einfach am Geck. Jo, hei war ech d'lescht Kéier Ënnerwee, well hei hu mer nach missen de Bachschwaf fänken. Et ass ganz witzeg do iwwerhaapt eranzekommen. Kucken awer elo erëm hei vläit erauszekommen. Also ass wierklech, wéi ech déi lescht Kéier gespillt hunn, do huet ech jo vill gespillt, also dat kann ee wierklech definéieren. Jo, d'Grafik ass och nach ëmmer gutt. Ech kucke elo just hei iergsi d'Sortie erëm zréckzefannen. War déi elo hei? Voilà. Ah, da si mer hei am Drachen des Uroni senger Geschicht erauskomm. Also, wieso war ech hei? Ech kann iech et weisen. E puer Pokémon hu gelidden. Mir gi mol och bei Pokémon Center Professionell. Mir hunn am Pokédex jo gutt genuch geschafft. Feelen eis just nach 19 Stéck. Verschiddener muss ech eben tauschen. Déi do 3 gi mer haut fänken. Hei och vläit eng Quest, déi mer dann maache ginn nach herno. An soss fir de Rescht kënnt enke sou séier dat duerchscrolle fir och den Youtube Projet. Dir gesitt et, do ass nach de Serapfel maache mer haut och en plus. Hei muss ech tauschen. Hei weess ech grad net, ech mengen dat ass, jo dat ass Copy Locked, dat muss ech nach mat engem Kolleg tauschen. A fir de Rescht gesäit awer zimmlech gutt aus. De Tromborg ass och en Tausch-Pokémon. Voilà, den de Mordscha gi mer haut och nach zesumme kucken an deen och ze entwéckelen dann, hoffentlech. Net datt dat och eng Tauschentwécklung ass. Geowurz a Meistergréif sinn och Tauschentwécklungen. Morpeko ass copylocked. Also dir mierkt, en huet anstänneg geschafft. Hei ass nach Jo, Zwergklopp muss een och tauschen. Do ass dat Finsterstein, sinn ech mer grad net méi sécher. Hei ass mengen ech Finsterstein, de Skelebra an Milotic, Barca hu mer fonnt gehat. Ass net sou einfach gewiescht déi Höhl do uewen ze fannen um Kristallbierg, um Kristallséi besser gesot. Mee mir maachen eis elo op de Wee Richtung Pokémon Center als éischt, wou mer dann jo fir d'éischt mol eis heale ginn an dann giff ech wierklech soe carrément Nee, dat ass déi falsch Plaz. Hei ass Pokémon Center. Et gëtt just ee Pokémon Center an där ganze, dem ganze Gebitt hei en plus. Ähm, wou mer dann eben kucke lo déi 3 legendär Pokémon als éischt ze maachen an duerno gi mer dann dat bësse méi easy ze maachen. Ech maache wierklech déi schwéier Saachen als éischt, kucken dat och wierklech vläit an innerhalb vun 20 Minutten ze maachen. Heiansdo e bëssen ze cutten, wa mer laang näischt hunn. Ech mengen Trëppelwee bis dohinner an zréck kann ech effektiv erausschneiden. Mäin Team huet sech och bësse gedo am Sënn vu mir hunn do genuch gelevelt, wat ech och och eng Kéier presentéieren. Ech hu wierklech eng Woch mer privat Zäit geholl, heiansdo owes bëssen no der Schaff bësse gespillt, gemittlech am Handheld-Modus, sou wéi d'Nintendo Switch jo och kann a soll spillen. Also ech menge vill Leit ënnert iech spillen heiansdo Switch. Esou, no der Schaff leeën ech mam Kapp an d'Bett an jo, der gesitt 81, 80, 186, 100 an dann huet se och scho mam Ogerpon genuch Levele gemeet. Dat ass aktuell mäin Team, wat ech och trainéieren fir jo, wou ech awer aktuell och wahrscheinlech schonn, wou mer dann d'Situatioun hunn, wann dee Part hei erauskënnt, ass déi ganz Tournoi-Session eriwwer. Mir ginn eben elo fir d'éischt chronologesch dat Ganzt un, wou mer de Monkey fonnt haten. Dat war mengen ech hei, do maan ech mer och elo en File, kéint en plus dohinner fléien, mee einfach bësse fir Zäit ze fëllen. Voilà, do huet sech nach een ugemellt fir Pokémon Turnéier, Zäit bëssen ze fëllen. Oh, dee muss mer jo en plus. Soss fänke mer dee lo direkt, well mer mussen en herno fänken. Schon awer witzeg gemeet, wéi deen op eng Kéier do erof ploppt. De Knapfel, ech mengen do muss een en, et gëtt e saueren Apel, et gëtt e séissen Apel an et gëtt e säftegen Apel. Do musse mir eis kucken nach dee säftegen Apel ze fannen. Voilà, den hu mer da fonnt. Een Apel souzesoen, dee mer dann gläich och wäerten dann levelen, respektiv ech mengen et ass just Art vun Apel ginn an da gëtt et den Sirapfel. Coolt Pokémon, saurer süßer Apfel an ech mengen dat anert ass saftiger. Ee coolt Pokémon, wou mer wierklech och nach eng Kéier wäerte gesinn am zweeten DLC, dee mer dann och dëse Weekend wäerten uspillen, fir op Twitch hei, well ech mer eben esou verlängerte Weekend geholl mat Freides plus Méindes fräi geholl ze hunn, wou ech mer einfach gesot hunn, elo gëtt Gas gemaach, elo gëtt einfach den DLC Kitakami hei duerchgefreakt as hell. Sou, mir ginn eisen Bonino, Benesaru, ech mengen et misst Benesaru sinn als éischt. Deem mol Moie soen. Dann hu mir Solarstrahl, Solarstrahl matgeholl. An dann, äh, jo, hoffe mer, dat mer déi fänke kënnen. Do misst e stoen. Ech speichere eben elo eng Kéier. Wat hei eben eng live Opnam ass. Salut Luc, äh, ei Hexe ass och mat dobäi erëm. Also haut ginn déi nei Pokémon kaf. Äh, kaf, gutt gesot, gefaang, Pay to Win spillen. Also déi meescht spillen mëttlerweil Palworld, ech sinn awer nach Pokémon e bëssen trei bliwwen, woubäi ech och Palworld eng Kéier wäert probéieren. Mir gi lo hei eben dann an de Kampf, kucke mer mol wat elo geschitt. Ok, et gëtt et gëtt souguer eng Cutscene gemeet, dat gëtt gespeichert. An de Saru, Benesaru ass et jo. Kënne mer da lo normalerweis e Kampf maachen? Wäert Level 70 sinn, jo. Wäert Level 70 vum Gefill hier sinn oder souguer méi. Ass Level 70 an da kucke mer emol net sou effektiv Attacken anzesetzen, dat mer net schonn direkt KO. Okay, dat mécht net vill Damage. Sou, et ass ëmmer schwéier, mee dat hei ass eben elo esou eng Situatioun, ech däerf en net ëmbréngen. Ech sinn dat net méi esou gewinnt, well dat Pokémon gëtt just eng Kéier am Spill. An deet jo virdru gesinn, ech hunn och, ech kucken eng Kéier just Attackeninfo. Ech probéieren dat elo mol eng Kéier. Dat ass ok. Dann mir maachen Spezialangriff nach of. Dat sinn eben esou Situatiounen, speichers virdrunner. Do wären och Leit, déi géifen nonstop Shiny hunten. Ech mengen awer ze wëssen, wéi vill Damage hues du? 50, probéieren dat elo mol. Ech mengen awer iergendwéi ze wëssen, dat dat och hei iergendwéi gelockt ass. Also ech weess emol am zweeten DLC, all déi legendär Pokémon si guer net am Shiny machbar. Nach een, zwee Diebeskusse giff ech soen. Oh, ech mengen dat den zweete loosse mer léiwer sinn. Da probéieren ech bësse scho Pokéball ze schmäissen. Voilà, dat ass fir mech eng Attack, ech ka mech selwer domat ophealen. Ech muss och vläit an den TL Discord era falls ee wëll an de Call joinen, dat hu mer och elo vergiess. Ups. Dir mierkt wéi seriö ech dat Spill spillen. Während dem Fänke ginn ech mol einfach an den TL Discord dann nach Status maachen on Stream, dat d'Leit net erféieren. An an der Zäit probéieren ech mol hei den den hellege Benesaru ze fänken. Also dat ass schon e klenge léiwen Äffchen, mee e wäert fir mech just eng Bedeitung hunn, dat e wierklech am Team net wäert duer sinn. Dat ass de Pokédex Entry, dee mer hoffentlech awer elo gläich wäerte packen. Hu mer schon eng Kéier Premier Ball. Mäin Hummer ass einfach sou grouss vum Grand Fogita, dat heen do net ze gesinn ass. Do muss ech ëmmer schon hei mat der Kamera selwer schaffen, fir dat mer na se ass dann eng interessant Attack am Sënn vun déi zweet, drëtt Kéier trefft se mech. Ähm, probéieren eng Kéier schon emol en Timerball aus. Nee, wëll net. Also do mierkt een dann, et ass net ëmmer sou evident. A mir ginn hei schneck geknockout. Also ech hunn och puer eng Partie Beleeberen dobäi, wann elo wierklech net all ze laang. Voilà, ech ka mer keng Flucht maachen. Ähm, ja, hei nach een eng Kéier raus, just wat en einfach d'Attacke frësst. Mir fänken, also ech hunn eben de Problem am Team aktuell keng Paralysegeschichten dobäi. Flottball ass, ja dat ass scho längst geschitt. Luxusball probéiere mer dat emol eng Kéier. Wann ech ëmmer gesäit richteg béis aus. Wat ech eng Kéier kann och erzielen, et gi jo mëttlerweil esou an der Realitéit an de Geschäfter esou Pokébäll déi nogemaach gi sinn. Ech kann iech eng Kéier Foto elo op Youtube dann. Ech si grad iwwerleeën. Ähm, wou ech eng Foto ka weisen, wat fir Pok ech hunn e Premier Ball heiheem och stoen, deen wierklech schéin ass. Sinn net geschenkt an fannen se awer cool fir d'Sammlung an ginn se alleguerten. Schwéier ze kréien mëttlerweil wierklech. D'Produktioun einfach ze kleng rëm ass. Mir wierklech hei erëm Schwieregkeeten, dat hien am Ball bleift. Ech weess net, ob en dat einfach wëll. Mir probéieren eis Gléck op fir. Dat ass natierlech Level 70 Pokémon, soll jo e bësse méi schwéier sinn. Ech hu e bëssen am Gefill, datt dat eng laang Geschicht gëtt. Probéiere mer einfach vor de Lulz Pokéball. Dat, also dat Spill ass ëmmer e bësse sou tricky a sou Geschichten. Gesitt der, dat war eise beste Versuch mat mat zweemol hin an hier gedréit. Dat dir wësst jo, dräimol hin an hier dréien. Mäi Gott, nach emol, bass du en Äffchen. Also gëtt nach witzeg. Ähm, ob mat eise Pokémon iwwerhaapt duerhalen. Ja, dee Part wäert äh, zesummegeschnitt ginn, dat heescht äh, kann och vläicht elo en Screenshot komme mat 6, 6 Stunden später, 6 hours later. Äh, kucken dat dann, wéi laang déi Geschicht geet, äh, wéi vill Chaos mer kréien. Dir mierkt, ech wiessele mat de Bäll hin an hier, well ech geschwë keng méi hunn, mee well bësse sou äh, Hoffnung hunn, dat en eng Kéier vläicht dra bleift. Mee jo, et ass legendäert Pokémon, dat dat net direkt soll dra bleiwen, ass jo, denken ech, awer gutt gemeet vum Spill. Mä de Premier Ball, Meisterball wëll ech elo net onbedéngt huelen. Wär natierlech déi einfachst Method gewiescht, mee mir wëlle scho e bëssen hei Action hunn an äh, scho e bëssen, ouch, ja, Damage Line, wéi et ausgesäit. Ganz Team geet an engem Af, futti och net schlecht. Dat ass schonn aua aua dat doten. Hallo kéint eng Kéier en Thermoball erëm probéieren, well dat scho sou laang hei dauert. Et hätt bal geklappt. Also mir si wierklech elo schonn an enger Situatioun, wou en Thermoball wierklech, mengen ech, schonn um Punkt ass, déi bescht Method ze sinn. Probéieren einfach elo carrément virun. Do hätt net méi vill gefeelt. Ah, dat äh, war dann Vorfreude ist die schönste Freude, mee awer net an dem Spill hei. An déi Attack mécht äh, ech probéiert, mécht kee Sënn, mee mir einfach geil einfach mal flott Ball drop. Ja. Bëss Pokéball ofwiesselnd äh, verschwenden. An der kënnt jo zielen op Youtube wéivill Bäll ech verschwenden hei. Eng Kéier am Luxusball zur Ofwiesslung. Also ech weess net, ob ech net wierklech muss nach dertëscht méi Bäll kafe goen. Ech fäerte ganz, well mer wierklech vill hei verbrauche wäerten. Ech gi lo erëm op den Hyperball eng Kéier als Idee. Mee jo, esou ass dat eben ënner Pokémon. Dann gi mer eng Kéier voll lues op de Super Bowl. Also dat, dat ass keng Taktik, kann man drënner einfach äh, random probéieren, bis et eng Kéier klappt. An elo ass am Zäit fir eng Kéier Timerball, géif ech soen. Dat do wéi do, dat deet richteg wéi. Dann hu mer just nach ee Pokémon. Witzeg, dat de mer dat nach eng Kéier esou schéin demonstréiert. Lo muss ech eben eng Kéier am Beutel en äh, Top-Beleber huelen, fir dat ech en zweete Backup hunn. An da ginn ech eng Kéier erëm op den äh, Timerball. Well mer jo awer elo scho laang genuch hei am gaange sinn. An et geet ëmmer ëm ee Stéck net duer, dat ass schued. An dat gëtt eng haart Noss, well hie sech sou eroppusht. Ech sinn am Iwwerleeën, hat hunn ech net de Feeler gemaach, ech hätt misse vläit mat mengem Hamster mol eng Paralyse nach probéieren am Ufank. Well säi Spezialangriff ass esou héich. Mir gesi erëm den Äffchen net, well den Hummer ze grouss ass. Dat ass schon äh, okay, elo mer wierklech een eng Kéier Zäit. Merci, do hu mer et dann. Et huet elo eng Véierelstonn gedauert, natierlech mat vill random Talk am Ufank, mee dat ass dann dat éischt Pokémon fir de Projet. D'Opnam leeft och, jo, uff, Gott sei Dank. Den Benesaru, Nummer 190, dann kritt kee Spëtznumm, kënnt an d'Box. Potenzial, also Gëft Psycho ass schonn eng eng stramm Kombinatioun. An da gi mer elo, jo, eng Kéier just sou e Cut maachen. Ech gi mech heelen, ech gi Bäll kafen an da gesi mer eis gläich zréck do wou de Bonino ze fannen ass. Fir Youtube an op Twitch sinn ech elo einfach verluls nach virun drop. Qualitéitméisseg denken ech ass et interessant, zemools Wo ass déi elo scho? Ah, do ass se. Voilà. Zweete Versuch dann. Méi ass klickt nein kann ich hoffen, dat Paralyse elo nein kéint klappen. Dat ass och ëmmer eng Saach vu 50-50. Ähm. Mam Ladungsstoß. Cool, hu mer scho méi Damage gemaach. An d'Paralyse klappt. Okay, merci. Das ist dat, wat mer wollten hin. An lo och hee konnt schon direkt keng Attack maachen. Lo direkt erëm den ähm, äh, Flottball. Leider net. Theoretisch kéint ech dat KMO am Ufank probéieren, beim drëtten herno eng Kéier de Plotball drop geheien. Hey, huet beim zweete Kéier geklappt, also do äh, der zweete Versuch, am zweete Versuch mam Pokéball da souzesoen. Domat hu mer een och gefaang. Haten leider e Restart missen maachen, well mer bis wéi op vill sinn op Lëtzebuergesch schéi Kourommel domm waren. A mer hunn einfach do dann gemengt eng weider Attack ze maachen. An domadder wär dat nächst Pokémon fonnt. Ech kucken eng Kéier, elo hu mer damage-méisseg net all ze vill gelidden. Da giff ech einfach soen, mir fléien. Dee war. Meng iech sou hei. Dat heescht, mir fléien einfach carrément heihinner. Ech maache mer do mol. Ech mengen, et war do. Fléie lo hei erop an da fléie mer do erof de, de leschte legendäre Villche sichen. An dann, jo, hu mer scho bal all Pokémon, mengen ech, vum Gefill duerch. Kucken dat elo hei eropzekommen. Ah, ech hat schon mal gemeint, wär shiny. Nee, ass se net. Äh, dee gudde Kristallbierg. So, et gëtt elo erëm gecut. Waren hei. Nee, da war dat. Ass hei den Höhlenangang net gewiescht? Dach, ech mengen. Voilà, okay, mir sinn awer op richtege Wee dann. Hei raus dann ne an do kënnt de Geräusch. Den Villchen. Do ass dat heescht mer speicheren hei. Äh, net schon ugräifen, deen ass bëssen äh, greedy. Speicheren erëm hei. An dann si mer hei ukomm beim nächste Villchen, de Fullimet, de Fullemetti nennen ech en einfach op Lëtzebuergesch. Beatori misst et sinn. Och hei erëm nämmlecht Taktik. Ladungsstoß an hoffen dat klappt. Der Paralyse. Do gesitt der et, et klappt net ëmmer. Mee déi Attack mécht net vill Damage, dat mer wierklech eng Kéier eng weider Kéier kënne probéiere mam Ladungsstoß. An hu mat gepackt an och gudden Damage gemeet. Dat war och gutt. Dat do ass net gutt. Na, dat, dat gëtt ganz spaasseg, dat do. Probéieren eng Kéier flott Balkit, dat de Kampf jo scho bëssen am gaangen ass. Oh, ëmmer eben Situatioun, da mécht en ëmmer Heilung. Oh Gott, dat do gëtt ganz grousse Kino. Ach, Ruheort. Dat heescht fir YouTube an Twitch ganz interessante Stream a ganz interessante Video. Äh, tackeméisseg ëmmer dat nämmlecht, ëmmer dat selwecht a mir ginn erëm vergëft. Also mat deene Gëftketten hunn se et wierklech a sech, déi legendär. Mee ech maachen e Kräiz, wa mer dat do Pokémon gefaangen hunn. Well ech weess einfach elo ni méi. Géint e Kop géint sou e Pokémon kämpfen. Esou natierlech och als Kand deemools ëmmer déi legendär Pokémon Kämpf, do ass de Bols, do ass de Bluttdrock an d'Lout gaangen, well do war ëmmer Panik do, well du wosst, ech hunn déi Zäit wierklech ëmmer ouni Save gespillt, huet do virdrun eng Kéier gesinn, ech hu gesaved fir sécher Pokémon ze kréien, well ech dat Ganzt jo ophuele wëll. Probéieren ass, wat ass schon Turboball? Probéieren einfach dat, also Hun all Zäit vun der Welt sinn schon am Geck. Hat jo bal souguer geklappt. Ähm, so, so die legendär hunn ëmmer bëssen awer eng an zemools fir mech als Kand ëmmer eng Form vu Respekt och äh, gehat. Du hues der Nage aus der Box gefaart virun einer. An déi Leit, déi wierklech nach déi Shiny Hunte ginn, mäi Respekt hutt der. Dat hei geet mir schonn duer, fir dat ech se am normalen hunn. Ech gi se dann éischter Pokémon Go Shiny Hunt, wou se dann 1 zu 20, 1 zu 25 Chance hunn am Spill. Ech mengen, dat, dat, dat ass wierklech méi realistesch. Dat mëss de wann s keng Aarbecht näischt hues, wann s de soss näischt am Liewen ze dinn hues, Shiny Hunting fir déi grouss legendär Pokémon. Ech maache jo nach Shiny Hunting mat Pokémon Go, wou dann och fir Community Days oder sou wou d'Chance 1 zu 25 ass. Mee hei do ze Shiny Hunten, nee merci. An domadder wier den Hamster och erëm tot. Erëm vergëft. Check mal Placeholder, mee momentan heelt e sech net méi. Dat fannen ech schon interessant. Huet en déi Attack just 3, 4 Mol oder wëllen se asetzen an paralyséiert all Kéiers. Da kënne mer scho gläich op Timerball goen an déi Paralyse ass awer Gold wäert. Man ist verwirrt. Kann der ruhig mal was machen. Wir greifen aktuell nicht um. Wenn wir probieren einfach den äh, Insta, weil wir sind ein bisschen high an, an Darkness vor Lutz kann noch probieren. Ja, das war nice. Wie ihr merkt, äh, Pokémon heutzutage ist ein bisschen komisch, was da geht. An do huet geklappt, do hu mer et hikrut. On Stream huet et eng hallef Stonn gedauert, on Youtube wäert ech kucken alles innerhalb vun engen 10, 15 Minutten ze halen. Mir kréien hei nach Level Ups geschenkt. Dat ass dann de Beatore, de Vullemetti nennen ech en op Lëtzebuergesch, ech mengen et geet awer als Spëtznumm net dran. Domadder hätte mer déi 3 mysteriéis, déi 3 Pokémonen gefaang an ginn elo dann Ähm, wo gehen wir hin? Wir werden mal Pokémon Center vielleicht, ne? An dann ähm, hatte ich hei irgendwas. Da war et hei irgendwas. Aber dann wohl als Team fliehen aber mal zurück bei als Pokémon Heal. Äh, hatte ich noch den ähm, die Taste do fonnt. Sou, da komme mer eng Kéier zréck, well ech mengen hei ass de voilà, d'säftig Äpfel hu mer da fonnt. Déi brauche mer fir eng Entwécklung. Jo, dat gesi mer elo gläich och. Mee fir d'éischt kucke mer fir den Teetasse-Pokémon nennt ech mol einfach. Weess du, hei war och nach sou een Gebitt vun deenen, well déi spawnen eben, wéi soll ech erklären, déi spawnen op Plaze wou och bësse sou wéi, ja, et ass net Schilf, et ass Bambus, ja, Bambusleitung, ech hunn d'Wuert erfonnt, dat hei, mir si mat Bambu a sou alles bei der Post, wat den Internet ugeet. Wou war dann hei Schilf oder Bambus? Sou en Gefill hat ech awer iergendswou hei sou deemols fonnt wéi ech dat ganzt offline gespillt hunn, offstream, dat do kéint et scho sinn. Ah, Knofense huet eppes dogéint. Ech hat eng Kéier gekuckt op Bisa-Fans, déi wierklech, dat ass just nach dat Pokémon, seng Entwécklung, dann eben. D'Entwécklungen am Aen, hunn dat misst dat do sinn, ne? Dach, voilà. Sou, mir sinn um Ziel ukomm, dat man dach richteg am Gefill. Do ass dann dat komescht Pokémon Morcha heescht et, wat awer elo hei zesummen fänke wäerten. Also maache mer an engems och eng Kéier am Terrain weider. Ass dat Typ Waasser? Ja. Dann äh, manische Ladungsstoß. Normalerweise misst net K.O. gehen. Ja. Paralyséiert. Merci Spill. Dat hunn ech gebraucht. An och hei mierkt der so, Morcha ass och im Karen mal Level 71. Also das ass jo e bësse schued. Dann äh, flott Ball. A mir hunn gefaangen direkt mam éischte Ball, éischte Versuch. Äh, dat ass de Morcha. An da geet eben lo nach drëms, hei sur place déi divers Entwécklungen ze maachen. Morcha ass e Pflanzegeist-Pokémon. Äh, Teemeister, wéi säin Teemeister gestuerwen ass. Äh, also ass och e bësse sou eng komesch, eng, eng mysteriéis Geschicht. Äh, mee ass och e Pokémon fäert mech, wat iergendwéi net wierklech eng Daseinsberechtigung huet herno. Äh, den Teams generell oder soss och wierklech an d'Vergiesse wäert geroden. Sou, mir bleiwen einfach elo hei stoe géif ech soen a mir maachen dann déi divers Entwécklungen nach. Ech mengen et misste just zwou sinn. Ja, do gesitt och en E, mee dat ass réischt fir nächst Kéier den. Also déi do wiessen och elo séier. Leider, ech kann iech eng Kéier hei weise kuerz. Ähm, ech mengen ons Team war déi lescht Kéier wat mir gemeet hunn de Magcargo an duerno hu mer alles dat hei gefaangen plus entwéckelt. Dat heescht, dir gesitt, ech hunn awer eng Zäitchen och do äh, Zäit investéiert gehat. Eng gutt Woch hunn ech do gespillt fir mech alleng. A komplett hunn ech och laang net alles, well ech muss wierklech mat Leit nach tauschen. An äh, voilà, do ech man e bëssen séien. Och hei war witzeg zwee ze entwéckelen, well mer do missen äh, op äh, Zuneigung heescht dat jo an och hei eng Kéier. Ech notzen eben den Moment kucken. Ah, das genau mit. Ähm, ich weiß nicht, wir machen eben noch die hei Entwicklungen. Misst normalerweis séier gemeet sinn. Mir ginn eben elo an eise Beutel. A sichen dann mol. Ja, do ass... Äh, wat dat richteg? Da kucke mer hei mol. Ech mengen, mir haten am Let's Play awer déi, déi 10 fonnt gehat. Voilà, simple Teeschale. Dann haben wir déi Entwécklung fir d'éischt. Déi hat mer do fonnt, wou mer den äh, Bonino fonnt haten, so an enger Höhl, war mer do rakucken, do war dat den Item. Dat heescht, da gesitt och elo hei on, on YouTube, on Stream äh, déi nächst Entwécklung dann äh, den, den Morcha äh, Fatalica ginn ass. An dir kënnt e bëssen diskutéieren, ass dat wierklech derwäert fir en DLC erauszebréngen a just 6, 8 nei Pokémon ze hunn? Ech soen der éierlech, ech weess et net. Dat äh, oh, Groll brauche mer net sou komplett, déi wäerte mer ganz net spillen. Dat ass eng interessant Attack. An da gi mer nach äh, den den Saftiker Apfel sichen. An da gesi mer nach den Sier Apfel. Wou ech gespaant sinn, ob deen an Turnéieren och ze, ze fannen ass. Ech hunn iech eben och hei elo am Video gewis, wou der déi säfteg Äppel kënnt fannen. An hei ass en dann, den Sier Apfel. Wäert Gëft an Draach sinn, nee, Pflanz an Draach sinn en plus. Hätte mer dann och ofgeschloss.